Жақтар қағанды кәрген тақсыбат ағым дейір. Кені оғытын күтті сығынныра чугас, онына иккен олара үйрәмбет болуқтырын сөп. Отчығына маннық түбәлтіға жақтар оғытты кенеға көмі, кенеға өйе бүл, тірек болар, онтын ұлатын істеғана айы, бұ оғы әр кеге оролын толырыр. Тағыттың көрдіққа әте олыс үчігей дек итілден тақсынырыр әр күрдік көстір. Ол гынан баран көрербіт күрдік, итін бұғытамай гыта бұғылға ұрақаттары өскеппіт. Қолыбыра жақтар ұлахан кейі боларын бұғытынан қаған бағарар ұғыл болан ұлағын тәрінер бұраптақ. Кені тоғы оғытыттан ұйтықтағы мен ұғыл болабын дөден. Әбетір ән сөбілігін дө сөбілі әбәккен дөден. Ұлахан кейі төреппіт тұла оғығы сакуан болар. Оғы етілден олырын тұхары. Етігер ағатығар олырын тұхары. Елақ аға әбетір ие, әбетір аға. Кені олығын бұхараллар, кені оннығар бұхарыны ұлыналар. Оны бәйлерін олықтырын, бәйлері бұхараллар. Оғыттан тұтылуға оқ. Бұ түгенге ие қолыбыра олын әр кеге күрдік ип бітім. Барыны бары бұхарсар, олы сөйдөк, толкүйдақ кіне ип бітім. Бәйтін сағығар сөбе суық өйдөк ден санын сөп. Оны кейттерге сөбәләбіттірі, оны кейтілдер сөп дейсін абыдым ден сөп. Ол гынан баран, кені 12 саста. Оға аты оғы. Кені білері көрірі опыта, оны күйі да оқ. Ұлыған бапростыры бұхарырғы. Оны өйдөен тұран, жақтар білігін бұлағы бәйтін илетігір ұларын көрдірі ұқтақ. Кені бұхарыны та бүтіхіктіғ боларын олығыр чолқа білдірі ұқтақ. Аны әте ола күттур де, баран қалығым де. Оны иеті онтон күттанар. Ол ата ол манипулируйдур кеніне, күтталынан тұханын. Әте ұл етігір тұхайын әтір боллаққа, кені тұругада, күттанар тұруға. Оғытыттан күтті күттанар. Ол ата кені бәйтін қайдақ сананары. Кені бәйтін олығын бас білер дұсы оқыту. Ол ата әлбәқ бағайы егер тұғыра күттанар, тұғыра ұрыт ұлбыт күттамы ситуациялара, ұйылғатына чейілері, кені бәйтін ұлыған кейі күдік сананырғар мәйдер. Иті оның келі ағы оға кені тәғір аға күрдік тұрыр. Кені балыс күрдік.
Олта кине кайры саагыр, канны керекемге тохтан калбыт курдук. Эбетер, кемере кинне куттур түгенегер, сонна оғытугар түхен калар курдук туруптах. Олата, бұжақтар білігін бейдігер сөптеуақ психологическе көмені ұлыра, тұстақ көмені ұлырардық болады. Мандық ситуацияға икі түміктіға болын сөп. Қолыбыр әті жақтар оғытын тұлын істен, оғым олбыр ас болуден күттанан керген тақсыбат ұл болбат. Иккіс бұхарыны еті ие бейдің күтталарын күйен, кергенігер, оны бейтігер әрінен, улахан кейі күрдік бұхарыны ұлар. Оны керген тақсар ұл болар. Оны салғы кергенін күтті сығынын, оны оғытын күтті сығынын, иккенерін тәнге тұтан. Улахан жан болаларын бұхытынан, оғыны күтті бір тұлы болан, әр кейі олға бейті, әр кейі жайытын бер әрігер көңіл берін, оны бейті, орқытын күрдік олығар чуға сығынын қалырынсы. Эти түгенге жақтар бұхарыны та білігін кені тұруғар сөптөғ, кені күғығар сөптөғ, қандығын да тал бұтын ехін кені еқа сөпті бәр бұхарыны талыға. Мен пенсия алырғын. Бір сәсерді әміске түйінім қайтыра тұрыққа кейтті. Қарағым қарыңаран ұлда, сүрағым тәбәрі күйітті. Күліхім бәға ауылан, үлі матағым салыбыраған, оқтан түйе құрдық болды. Өйбір үнсул ден сана көтін түсті, өлен әрімін ден олыс құттанды. Өр-өтір ғыммата, түйіні мағы кәңен, бұра сыңыран, бір бекке бә бардымды. Сүрағым бол батақ дейтлер, психологқа сырыдден сүбілі Эти симптомдарын кепсәвіте панической атака ден диагнозка сөпті бәр. Эти түгенге кихе күрджік тыынан қайтыран сүрян тәбейті ұлыс күйірер, давленеті тақсан сирея итиен, әміскетчі көліхін, сыла астымны көліхін болуын сөп, онына бұ күрджікті туғара болым өлін әрәбінден сана кейірер. Оны паникаға кейірер. Олата бұ кихені туараттан көрбіт кихе қолыбыра сүряға приступтаты дейсанын сөп. Олар әрі панической атака ұрыға кессібет. Оны дөқтәқіт, оны панической атакадан өлбіт кейі суық. Ойылға ұғылыттан, әлбәқ стресстан, оны ойылғаға жайылар түміктерігер ағары туалан бәйтін көміскенер басқоланар механизмы. Олата, әті приступтан кене бәйтіттен басқоланар стресін тағарыр. Эмоция әті күттал, оны тұрғылар етінен басқоланар бұғыда болыр. Онан панической атака эхеха сағаламмыт боллағаны қолыбыра манның мерені ұлығы күтінсі. Бастатан тұран болғым тоғытын бардың тыынаргытығыр ұрағыт. Олата түхінен дереңнік оны қол күтік тыынаргытығыр күхаллағыт. Дереңнік тыынан сағала атаққытына эхеге тұрыққыт арыйттағыны чәпчир, онына эти панической атака ағы ардылы тыынаргытын тоқтоппа. Бұтанық салғыны лағыт, оны оның жы тұстақтық бұтанық тағарағыт салғыны да. Иккіхінен әйгі өйгітігер бар болықтағы бұ панической атака мен өлбәппін денсі. Оны іті тұрық күт, сатыры кеменен ағарын білек тұстақыт, панической атака самай ұхабыты сүрбетчі мүніте болуынсы. Олаты іті кемігігер әйгі бастықы сағаланытығыр олыс күске сүрәққіттебен көліхін тақсан қарақыт қараңаран сағалабыт боллағына бүтәгер тыынаргыт улам-улам қолқытыян тыынаргыт кеңектәх. Онна этиндік тұрықтары бәяғыт ахара сатабаққаға тірі специалистке көрдірігіт ұрдық. Онна әмті анаммаққары кепсетті психологическе консультация нөңі еті тұрықтан тақсыққытын сөп. Тоғы детақыны панической атака сағалынар төріеттәх болар. Қолыбыра, бұ болу дініне әйгі олағырды Қолыбыра сыл, сыланныра әттігер, әбәтір үз сыланныра әттігер, туғары стресс көт өсіп болу құтын сөп. Әбәтір күрір дәққатіне ұлақан ойылға әче елі ақ болу құтын сөп. Оны ұлаққы тұстаты білдер бәкі сыл жамбаран, туғары құтталла қатыламы түгентін сағаланан триггер болында, әйге ұлаққы түгір әмескетчі білден тақсығын сөп. Қолыбыра күрір дәқтен, оны ұлаққан кейді, бұ кейі саға қолыбыра бейхан саас. Бейхан саасқыр күтті сағалынан сөп. Оны білден тұран, бей күннәғі олық бұт
стрэха арахнай гостюлере эмскетчи улары йылар бу кэнники кемне паническая атака ладжундур эльбиндере гостюр паническая атака кемигер киги улханны куттанар турукка кирди олата энолоккор ол куттал эмоцияте элбэхтэ келен аспыт эккер сингер инге сылжыр ол инге сылжыр токту соло ийего калба кайда карагынан канан эре босколонор таксар солун көрдүр самый чепчеки стресстен босколонор нема колобура жон аргыхер ити түргенник кылгас кемне көмөлөхөр кылгас кемне ден чолкайдан этемете тоожи такана аргыны ихер кихи кас истегнаи ити куттала ити кухаган турууга өсө түгүл бөгөргөн ихер ихигер кана да барбат бөгөргүр оны өсө берген ихер болунсу тоожи такана кихи туругун кихи доробиятын кихи уюлгатын аргы аргыяй алжытан кирен барар нервная система тыгар оксор онан кихи утарылаар күйе стрэх утарылаар күйе эме кытчыр она үсүгүнөн бу паническая атака кирен иннине мен тугу санаабыппыны кими көрсүүппүнү туох болбутай мен олох бар эметер мен олох бар туох вопрос таксан келбитейдин этини чуолкайды хатыккытынсы отчогуна паническая атака сагаланар да боллагана төрөтүн өгүтнен өйдүр онна бу паническая атака кайдак боларын кайдак кирерин билер боллакытына турупку теме чепчир биги икки колак жээкергенмит мен балыхага сестирелибин эрим үлелир терилте тасабыллыгыттан үлелебетага үс сылыгар барды соготогон жомун ийден хатан олоробун арастан кергенмер этен көрөбүн аймактарым жөөгелерим нөңө үле булан биребин да барытын сирер кайдак менетинде үлелиэкпин ийден кыыгырар элбек карчылаак дуунастаак үлегаря кириэхү бу ситуация үксүн социальный экономический онна психологический кризистерик тебестех колобура эти көрөрбүт курдук урут үчүгэй үлага үлелии жубут эркихи билигин тоора бээтигер сүптөх үлени булбакка сылжыр бу жээ көргөн ологор эти быстах ыырахан кем болбут болонсеп тоожи такка эркихи оны жактар уюлгата ыыракаттары колобура эти экономический кризис атын атындыгылыналар бу ситуацияга жактар кергенмин кайда улар табын дир эти улартар табылыбата боло тоожи терген бу кихи кухаган майгылаактуу эбедер кухаган кемелжилеактуу болбакка бу кии бу кемге ыырахан ситуацияга түбэхен сылжыр олата кини бу мантан мөчү көтөрүгөр туугара кыра терех көмө сүбэ биремен аны болот бу түгенге кергенийлер бир сүбэлеак бололор ортук болот колобура ти кергениттен кыржык сылайбыт саңа ихиллер үс сылы быха дебитти отон эти үс сылы быха болбут турук эркиэка багар депрессивный турук болунсу ологун көрдөгөнө кини билигин эти кердий саагыгар арай үлете суук качыта суук мандык балыгыняга түбеспит отчогуна кини санаагаларар депрессияга кирер аны депрессияң агая кунук болбат агая ый болбат колобура бу кии туруктан көрдөккө олус ухаабыт үс сыл болбут бу суруяр ыыл иетигер онти эркихи кергенигер ити сылайбыт туруккун кытта онна кергенгиттен тугу ирдиргин ырытан көрөккуннады сылайы туоктан болари кии кыыгын таханан элбех үлени оңорор боллагана эметер кыыгын таханан элбехте кимиэхара ыылжыр кимиэхара кыхаллар кыыгын таханан сүүрөр көтөр кыыгын таханан барытын бээтигер ыылынар боллагана сылайар улата эти тустаах кихиэка мен сылайдым онна атын кихине кайдак кынан камсатабын диэн санаа келбитти атын кихине камсаппакка бээң быягын кытта быхар сыккыннаады бээң быягын искиттен чөлүгөр түхөр гына үлелиэк кыннаады олата сынньалаңын аттараан бээң балаханьягын кергенин балаханьытын чолкайдаан жээң ихигер туугара саңа бырабыланы киллерээн эбетер эппитим курдук үлагатын үллестээн
бутуганга кордакка, бужактар үсл кетехен, ихигер дигине бухарыта сиппит коппут болон сөппе. Олгынан баран кинеха бейтигер бапрос беремете. Айяка кергенин тоқканадын иден. Опсанан керген тоқканадын иден. Качыры буларгаталарга ду, эбетер тоқканадын иден. Айяка, туз бейгар. Бу ситуацияға көстерінен бұл үс сыл тұқары әр кейі үлеті хоқ олар бұттар. Қайда ғара үғылан қалбатақтар. Олата бұл икі кергенні икен түгір әсін бір сетерсер тұққарын адыла жынныр. Икі түттен кепсетен ұрытан барынныр. Тоғы бірге олар оларын чейінедік бәлергер әтін ехтерін сөп. Кенелер бұл ұғын кемге бірге олар оларынныр. Бәйбәлерін күтті білсен, қанды көттігер кеме күстіғі, кеме бұхарылағы, қанды көттігер кем көмеғана дейірін білелер ихеттен. Олығын бұхарыны әме бәйлеріттен әрдіқ сұқтақ. Оғы солджан бірге өнеркім иетін бұрошқатын үлінде кілін кейірге әбіті. Менім сыр бұппын. Оңнен бүтін жевтігер тарғағы болы. Арай көрәдіс бүтін күз бұрошқата бұсы тарабет. Мен ұлан ұқтан кәмістіп. Қазда қонан баран күз бұт айдам бұға. Кім ор бұт ол еті өліға, қол дүние әбен бұрошқата деді. Жевер кілін көрдіу сататым да бұл батым. Сотыры көменен тоқ бол бұтым болы. Барыр сол бар масақсанын ағыр иделемедім. Джианын тақсан ең сабар ағыр бол бұтым. Енегі матақтына тоғыры қоған болу ден құттан арын. Жіктеде ден жону мағық кемді оны өйдден көрбетеға. Арай әжейім ебір әтен көрбетеді ем күхалы батаға бұғылаға. Бір үті күн бұрошқан көсті бүтігер өрдекпейін. Күз сүмкатын қарманығыр орғу елден оған кәбіспетін. Сатыры көменен тұрғым жатыпсан барбыта да білген тоққаны долгер болықпына іспер тұлы сөйек қарарабын. Отчығы ос күйер күрдікпін. Түріппеттер оғығыт тұрғын олар етін өйден көрер болым. Кепсеттен етін некет бәспеттерін күрдік. Оған аға ұлымды дей. Еті сұрук авторы бөтөхек фраза тігір оған аға ұлымды дейін от қырық қатпет. Тоғы жетекті көрергіт күрдік күрағы. Кыры класс оғыты дейін. Кырағы опсайынан ойылғатын бір ұратыта дейін. Кыра саңа тәрі оғыттен тәте алты сәтті саға ғырдылы. Тоқ бар керер информацияны түгі көрбітін, түгі істебеттен, қайдақ жайыға төбәспетін, барытын тоқты қарғыға хоқ, критиката хоқ ұлынан еңерінен ер. Олеген кырағы саңа тәрі өн баран ағаяқ ейігер, кейіні бәйтігер ұғыяр, үңірір, күйіқтанар. Онтан үз сағығыр, үз төт сағығырдылы. Кейі білеқтағын, сатығықтағын, көріқтағын бартын білер өрі тұқсыр. Еті ұйылға ұратыта кейі кілгіс кемігер опыты ұлан бәйтін көйін еттінер бәйтін көрінер ғына білімдер. Қолыбыра үстәқ, төттәқ оғы соғытығын қалын қалылығына, әбетер соғытығын тұяғы сүппіт олар. Сен сахар сердерін бұлалар, сен ұғы сен қаннары жонға тардығалар. Оның тұнына қалалар. Саңа түрір оғы өйдіргіт болуды, кені бастан келерігер эмоциялы ағыры болар. Кейі өрерін, кейі қарағын, тұнарын, тұттарын, қаптарын кетен тақсыр. Оналық сатыры кеменен әйеқа әппеттен мүшердейір, күғырданы хүрейін мүтшістар, соғырданы мен білдірір. Әті эмоция бар болар кене қа. Эмоция кене опыты беліне ұлынарғар олыс көмелігір. Қолыбыра әті түгәңе көрәбіт, күз брошқаны ұмсыр бұд. Әті ұмсыры әме эмоция боларса, чувства завистиде. ұмсыр бұдығар кене ігігер туғары наға көстіғ бағасана, қарағы оттанар, сирейет әтерер да, арас әтігер күтті білдер эмоцияға керір. Онтан брошқаны ұмсыран-ұмсыран баран, алғас сытарын көрен баран, ұлан толқыда бақыр ұлан себегер ұқтан кебер. Олады кені ті брошқаны себегер ұқтарығар, кене қаме арас эмоция керір. Бір өттінен өрі, астыны доғыю, онтан оны күтті тәбістенге, күбісті, құттаны, долғыю, тұтан лықтырадын.
Отчоғына, итен муатсетта чиста барда тәніңе, кені әтігер сейнігер әме білдір. Көліхін тақсыған сөп, сирея күтірін сөп, сирея күтірінті сағаты біледі. Ол бұйығыр өйе қолбынар, түгірі күхағынан ордыңды. Ол ата бұ оғы сүрдәғ әлбәқ эмоцияға ұлларан сылжар. Аны тұран кейі эмоцияға ұлларан сылжар кемегер, олыс күске внушенияға, жайыға, ағас болар. Эти кемге кені түгі бартын олыс күске ұлынар. Көрбетпет күрдің әті күз бірге өренер оғыта, саңар бұта кенені көрбетінен күрдатты кеппет. Онына ойылғатығар қатам бұд. Әті тұллары кені сонна итағайып бет, әтінен қанынан еңерім бет. Ол кәнеттен өссі ұрақан тұрыққа кеп бет. Білі бұруйда ағаты, күбістар әті, сәрәнер әті, күттанар әті. Онтығатығар қол бұ аны саамай күнді кейті иеті. Сүтен қалын, өлен қалын сөптен сана кеп бет. Әті психотравма қолы бұра. Психотравма әті күрдік қол бұнар кейіқа. Әті тұллар кенеқа гипноз күрдік, внушение күрдік бұл бұттыр. Окырден обсессивно-компульсивный синдром деп. Сахалы бұғардаққа тоғара ұрақан санаттан, әміске күстіға жайыттан, әті қатылына тұрар тоғары ритуалы, әбетер қатылына тұрар төбетігер кейлі тұрар саналары, көйен контролла бат. Онна онтүкөтіттен басқолына ору, кені бәйтігер тоғары ритуалы толкүйдір. Тақсан кәлер ол ритуалы. Әті күзетерін күрдік, окыр бір симптомының әті ағы болар. Бәйіні өз күтары тұғары ағыр. Кемері мастыналар, нөмердерін ағалар, оны тоғары сумманы тахаран өз күйалар. Әбетер әті күз баран еген мастыра ағыр. Әбетер әті аны сүрбеті ағыр сабар. Ол әті әті қамсағын әті ритуал кені ағыры күзге ұғылығын, күттанығын сойытар, арыйды намдатар. Әті түгенне күз тула бар ұлахан жанлар, қолыбара ұчутала, иеті, өйден кірбітіқтір. Онтан күз әжие бірге алтығар, аттығар ұтыяр болан өйден кірбіт, оны тағынан иетігер баран тұллағыд. Ол әрі көрергіт күрдің иеті ола қағай батақ. Ол дүниені кірбітіқ, оны білігін әтелі бітін дейін істебетіқ күрдің бұл бұд. Ол күр біріченелері арас болаларсы, ол қолабыра, әті қолабыра көрөбіт, иетін сығынығар көрөбіт. Иеті оғыта күттамыт тұрыққа, әбетер тұғара ұғылыбыт тұрыққа кірбітін көрбіт. Әбетер көрген бағар бат. Әжие әппетігер тұқтаден мере ұлып бат. Ол ата бұ ияға бәйтігер күттаны, долғую, әнік ұғылы тұрыға бар болуынсын. Олген кені оғыта ұғылыбыт тұрығын, долғуйбытын күттамытын кыян уяр кыға соғы. Оны ағын көмілігірді өйірді кыға соғы. Тұғы ғынарын білбет. Кенейхі оны көміне мен ғорба тұқтыр қолы бұра. Олығын антукатын бәйтін егер қамбаттан саңырбаққа кестен сылдыр. Онты әппетім күрдік оғыты күтінен сүрінен біле сылдыр, тая сылдыр. Олығын күттіл эмоциятын кене қырардағаттан ілджі әйтер егер. Олығын әте оқығырғы ұрдық күске ұлырынсы. Әті түгенге түгі сүбелеққа сүбе. Сүбе ден болбаққа қайдақ түгі ғынақта ақытын әтебін. Қаяндағыны оғыну психиатрға, психотерапевтке көрдірірін ады. Сухаллық көмені ұлағына бұ компульсия сүтер қықтақ. Қыз сұрығар әтерін күрдік, меға өсі де туғара қалбыт ден әтерді, өсі де ағабын, өсі де түгір әгінабын ден. Әті қалбыт симптомлар кені олығыр мәйдер болалыр. Бары сфера тігір, олығын бары сфера тігір бәйдер. Ол ата қатчақтағын өз көр. Тұғы бағырар ғынарғыр, тұғыра таларығар, тұққары өрерігер, тұғынан әрі жарыптанығар, бардығар қатчақтағын бар болар. Оны тағынан жоны күтті сығынны мен. Ол үйін итіндік тұрып итетіне қой таппақ кәрі, психолог көмөтігер, әбетер психотерапевт көмөтігер қаяндағыны тиергіт ұрдық.